Ginklarohan Commission on Elections o kon COMELEC nga waray pagkasiguraduhan ang pagdudumaraon nga barangay ngan Sangguniang Kabataan o SK elections yan ang ate arabot nga Disyembre. Sumalakan Attorney Husinique A. Mendrosa, Regional Election Director han COMELEC, usa ini nga statutory election nga na Kongreso magtitikang ang pinal nga desisyon kung madadayong ba ini December 2025. Ang barangay SK election, ang eradication is election is statutory. Meaning, kung statutory, Congress ito magsisit kung saan ko itira election. Dili COMELEC, dili Supreme Court, dili President Congress. Haloy hini, padayon ang pangandaman han COMELEC para ha posibilidad nga madayon ang piniliaya. Samtang nagpapadayon ang panrehistro bugos nga nasud para ha mga waray panarehistro nga abutante. In the heart of changing lives, ini Brigada J. Lacasti Santos, ang 93.5 Brigada News FM Tacloban, the Music and News Authority.